Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Элькунэ кылись вытъёс тырмыт, соосты ӝынылы люконо ӧвӧл, вераз туннэ ужбергатӥсьёсын пумиськылыкуз Александр Бречалов. Кивалтӥсь выльысь пусйиз, умойгес ужано инвестициосты дорамы кыскон ӧрын. Ӝыны миллион но солэсь трос быдӟалаем сертификатъёс туннэ басьтӥзы шаерысь гуртъёсын улӥсь ӧнерчиос. Коньдонэз кутыны луэ улонни басьтыны яке корка пуктыны. Бадӟым кун юрттэт вуиз 208 ӧнерчиослы. Шаерын люкаськись вытъёс пӧлысь ӝынызэ дорамы кельтоно, мукет ӝынызэ федерал центре келяно. Та ӵектонэн соглаш луымтэзэ вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ужбергатӥсьёсын пумиськылыкуз. Александр Бречалов та малпанзэ валэктӥз шаерысь тужгес но бадӟым выт тырись огазеяськонъёсын. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь федерал компаниос. Соин соосын тыриськись вытъёслэсь 50 процентсэ дорамы кельтыны шонер ӧвӧл. Куд-ог проектъёсъя уксё поттыны луоно ужбергатӥсьёслы, нош асьмеос коньдон бюджетысь куриськом, чурыт вераз кивалтӥсь. Есть проекты, которые мы просто, извиняюсь, в лоб просим у бюджета денег, а они бизнесовые. 100% бизнесовые. Вот эти имущественные комплексы Ижмаша с центральной частью, вот, ну, я провёл там предварительные переговоры, это, значит, в Москве. Слушайте, у нас нет площадки под экспо. Такой вот современной. Так, у нас маленький музей там был Калашникова, который имеет, я могу сказать, предварительно, мы пул инвесторов уже нашли, которые как минимум наполовину готовы, и они видят в этом монетизацию. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь нырысьсэ уг вера ни шаерамы инвестициосты кыскон сярысь. Та малпан валтӥсез луиз ужбергатӥсьёсын пумиськонын но. Татын ик верамын вал, куартолэзь пумын предпринимательёслэсь нуналзэс пусъён улсын Удмуртиын нырысетӥез бизнес-форум ортчоз. Бречаловлэн кылъёсызъя, гужем «Инвестируй в Удмуртию» нимын интерактив карта лэсьтэмын луоз. Со луонлыкъёс сётоз вань мылкыд карисьёслы инвестор луыны но улосын ужбергатонэз азинтонын юрттӥськыны. Гуртъёсын ужась кун но муниципал аптекаос эмъюмъёсты электрон торгъёстэк басьяны быгатозы. Россия Кун Дума катэ таӵе воштонъёс нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз ини. 44-тӥ федерал кат гурт аптекаосты шок югдуре вуттӥз вал. Солэсь куронъёссэ быдэсъяны эмъяськонъёслэн техникая луонлыкъёссы ӧй вал. Кун Думысь депутатъёс Андрей Исаев но Алексей Загребин та но берло дыре эскерем мукет ужпумъёс сярысь ивортӥзы туннэ журналистъёсын пумиськоназы. Али уж мынэ тужгес пичи уждунэз толэзь ӵоже улыны тырмымон коньдонлэн, прожиточный минимумлэн быдӟалаез дорозь вуттонъя. Сыӵе луонлыклы оскон сётӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез Кун Дума азьын отчётэн вераськыкуз. Тодады вайтом, али Россиын МРОТлэн быдӟалаез 7,5 сюрс манет луэ, нош ужась муртлы толэзь ӵоже улон-вылон понна ӧжытсэ 9 сюрс манет кулэ. Пичи уждунэз та лыдпусозь вуттон кӧня ке люкетъёсын мыноз. Кар но ёрос тӧроосты депутат луисьтэм адямиос пӧлысь но бырйыны луоз. Интыосын ас кивалтонъя катэ сыӵе воштонъёс пыртэмын Кун Кенешлэн берло сессияз. Таӵе учыре тӧроез быръён понна кылдытэмын луоз нимысьтыз комиссия. Али тӧроосты бырйыны луэ кар думаосысь но ёрос кенешъёсысь депутатъёс пӧлысь гинэ. Катэ пыртэм воштонъёс та куронэз уг палэнто, соос ватсаса луонлык кылдыто. Кудӥзъя амалъя быръёно кивалтӥсез, интыосысь депутатъёс юнматоно луозы асьсэос. Нюръяськон кылдэмын сыӵе районъёсын, кудъёсыз депутатской корпус пӧлын адями или мылкыд ӧз кары, или уг шедьты, на самом деле. Соин ик соослы кыӵе ке но сюрес возьматон понна со законэз инъет пуктэмын нимаз. А так, основной, шуом кадь, уставъёсын ошъёнъёс немар пумысен али со сярысь малпаськыны. Озьы ик ми чакласьком, что депутат пӧлысь нырысь ик учкыны всё равно кулэ. Гуртын улӥсь 208 ӧнерчиослы туннэ улонни басьтонлы яке корка пуктонлы сертификатъёс сётэмын. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Гуртоослы юрттэт сётӥське гуртэз азинтонъя федерал программая. Туэ отын пусъем ужпумъёсты быдэсъянлы висъям коньдонлэн быдӟалаез кык поллы тросгес, 1 миллиард манетлэсь ятыр. Отысь бадӟым люкетэз мыноз гуртъёсын сюресъёс лэсьтонлы, 124 миллионэз улонниос басьтыны юрттонлы. Ужрадысь гуртоос понна шумпотон мылкыдын вуиз ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Наталья Григорьева Пичи Пурга ёросысь Уча черкогуртын улэ, йӧлэсь сиён-юон поттонъя предприятиын ужа. Уксёез корказэс йылаз-пумаз вуттонлы уже кутыны чаклало. Лэсьтыны туж трос кулэ на, внутренний отделка милям лэсьтэммы ик ӧвӧл ай, вӧлдэтъёсмы. Так, выж просто, ну, пулъёс тыремын, выж мынэ. кытӥ ке но кутским ини лэсьтыны, кытӥ ке но уксё но уг тырмы милем лэсьтыны, тани туж умой юрттэт луоз государстволэсь. Туж шумпотӥськом. Оглом 208 гурт ӧнерчиослы шуд усиз сертификат басьтыны. Отысь ӝыныез егит ӧнерчиос. 50 процентэз агропром огъетын тыршисьёс, кылемъёсыз мерлыко удысын ужасьёс. Сертификатъёсын пусъем коньдонлэн быдӟалаез пӧртэм. Со, ну, шуом, примерно ӝыны миллионлэсь тросгес, 536 сюрс одӥг заявкалы. Егитъёслы тросгес, ну, шуом, гражданъёслы кӧня ке ичигес. Отын процентэз разный, 70 процентов егитъёслы, 30 процентов кылемезлы. Гуртэз азинтонъя федерал программа 2003-тӥ арысен улонэ пыӵа. Со дырысен гуртоослы улонниос басьтонлы федерал но элькун бюджетъёсысь 1 миллиард 200 миллион манет коньдон висъямын. 13 сюрс пала улосчиосмы выль корка пуктыны яке басьтыны быгатӥзы. Программа 2020-тӥ арозьлы чакламын, но ӧнерчиос малпамъя, со азьланьтэмын луоз. Туннэ ини 1500 гуртоос сертификатлы черодын сыло. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын бичам нырысетӥ тракторез бусылэн нуналаз возьматыны чакламын. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Прохоров. Ужрад ортчоз инвожое. Александр Прохоров вераз, али тракторъёсты элькунамы тросэн поттон сярысь вераськыны вазь на. Нырысь одӥгзэ лэсьтоно но сое рос-прос эскероно. Со озьы ик пусйиз, туннэ гурт удыс выль техникалы туж кулэяське. Элькунмылы 3,5 сюрс тракторъёс уг тырмо. Тодады вайтӥсько, Удмуртиын быдэс Россиын вузан понна интегральной тракторъёс поттон сярысь вераськон мынэ. Туала технологиос улонын. Туннэ тросаз каръёсын но ёросъёсын коньдон шыръян вылысь урамез югдытӥсь сэзнэтъёсты выльдыны тыршо. Вуж, трос дыкужымез кыскись но урод пиштӥсь лампаосты туалаосызлы вошто. Можга карын, кылсярысь, диодной лампочкаосты уже кутыса, тыл понна тыриськонъёсты 50 процентлы кулэстыны чаклало вал, улонын нош лыдпус мукет луиз, 80 процентозь. Выльдӥськон ужъёслы дасясько Алнашын но. Урамъёсты югытгес карозы благоустройствоя вожвылъяськонын вормем коньдон чотын. Огломак со ар куспын обслуживаниен валче миллионозь вуэ со сумма. Соин ик малпаськом, что тӥни озьы та ужез берыктыны быгатӥм ке, бергатыны быгатӥм ке, 50 процентлы ӧжытгес ми тыром, расчётный сыӵе милям соосмы, лыдпусъёсмы, 50 процентлы ӧжытгес тыл понна тыром уксё. Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтэз чакласькыны куре. Та вакытэ шаерын тросэн алдаськон учыръёс пусъемын. Мошенникъёс пенси фондын ужаськом шуыса верало но адямилэсь пӧртэм пумо иворзэ куро: паспорт, СНИЛС, банк картаослэсь пусъёссэ. Валэкто сое пӧртэм мугъёсын: пенсилэсь накопительной люкетсэ выжтонэн, СНИЛС-эз воштонэн, ватсаса коньдон вуэмен но сое банк картае пононэн. Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтаз валэкто: таӵе ужен соос коркась корка ветлыса, подъездъёсын телефон пыр герӟаськыса уг выро. Соин чакласьконо, котькуд учыръёсъя вазиськоно полицие. Удмуртиысь кадетъёс туннэ строен ветлонъя быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Ижкарын кадет классъёс но вуоно ожгарчиосты дасянъя огазеяськонъёс куспын адӟытон-вожвылъяськон ортчиз. Вуоно ожгарчиосты дунъянлэн валтӥсь куронъёсыз: ӵошпыд вамышъян, кивалтӥсьлэсь командаоссэ шонер быдэстон, кырӟан но взводлэн дась луэмез сярысь ивортон. Ваньзэ тае пиналъёс умой тодо но быгато. Котькудзылэн школаязы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонлы сӥзем огазеяськонъёс ужало. Тросэз нылпиос пӧлысь, валамон, улонзэс ожгарчилэн ӧнереныз герӟаны малпало. Дышетскеме потэ. Тоже армие потэ ветлэме, военный луэме потэ. Милемысты отын дышето автомат разбирать тын, оружие разбирать тын. А кыӵе войскаосы мынод? Мон-а? Ну, мынам бен потэ, конечно, спецназе бен мынэме, если честно. Просто учкыны, быгато-а уг-а выдержать тын нагрузкаосты да мар да отын. Пиналъёсты чакланы но учкыны вуизы анай-атайёссы но. Чебер строен ортчись пизы понна шумпото, но со дыре ик азьланез сярысь но сюлмаськысагес малпасько. Секыт уг шу, солы туж кельше отчы ветлыны, малы ке шуоно, отын соос туж трос выльзэ тодо, асьсэлы выльзэ басьто. Армие келялод-а сэре? Малпа, ум на тодӥське ещё, мыноз-а, уз-а, ум на, этот, не решили на. Атыкай музъемез гажан мылкыдъёсты пыӵатон уж вунэмын ӧвӧл, али со выль кужымен азьланьтӥське, шуо гуртъёсысь дышетӥсьёс. Со строен ветлыны но пыӵалъёсты кесяны-бичаны дышетон гинэ ӧвӧл. Дэбесын, кылсярысь, та ӧръя вить кружок радъяське. Связь с ветеранами войны, с афганцами, чеченцами, юрттон ветеранъёслы труда, музейное дело, краеведческое, вот всё отчы со пыре. Поэтому пиналъёслы валэктӥськом, что роднее края ӧвӧл. Строен ветлыны быгатонлыкъёсты эскерон куартолэзе но азьланьтӥськоз на. Туннэ Ижкаре ог 15 пала школаосысь кадетъёс вуизы. Бӧрысь мукетъёсыз озьы ик смотрэ пыриськозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кадет классъёсысь пиналъёс, вуоно ожгарчиос Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёсы но пыриськозы. Котькуд ёрос центрын, каръёсын но тросаз гуртъёсын ожын быремъёсты буре ваён ортчоз. Ӟеч сямлы пӧрмем митинг радъян сяна, гуртоос асьсэос выль ужрадъёсты улонэ пыӵато. «Машина для ветерана» нимаське соос. Поэтому егит адямиос ветеранъёсты ваёзы тани митинге, парадэ, соос учкозы, собере келялозы гуртэ. Со акция некоммерческий, тоже абсолютно коньдонтэк. Асьсэос адямиос, ну, инициатива сыӵе кылдӥзы и сое каро. 1-тӥ куартолэзьлы Ижкарысь юртъёсы шуныт сётон уратэмын уз луы, ивортӥзы туннэ кар администрациын ортчем кенешонын. Таӵе вамыш лэсьтон понна куазь 5 нунал ӵоже шуныт возиськыны кулэ, термометръёс 8 градуслэсь вылӥегес возьматыны. Соин ӵош кенешонын ик верамын вал: юртъёсын улӥсьёс асьсэос шуныт сётонэз уратыны курыса вазиськонэн потыны быгато. Таӵе луонлыкез ӵемысь куто выль коркаосын улӥсьёс. Ватсалом на, куазь ӵуказе нуналысен кутскыса шуныт возиськыны кулэ. Удмурт гидрометцентрлэн ивортэмезъя, покчиарняе шундыё луоз, термометръёс 10–15 градус возьматозы. Та дырлы лэсьтэм чакланъёсъя, таӵе ик куазь луыны кулэ шутэтскон нуналъёсы но. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.